Hoo-ha! Sige. Diyos maray na Biyernes na pagkaaldaw. Ultimo dia na naman kan Hunyo. Nako. Tapos na padignal suka mga kan taon. Ano na lamang ang sa tuyang naakumplisar, ha? An inabot. Kami po minapaabot giraray ni na pagrespeto sa gabos na miyembros kan sosyudad. Asin kan familia na nagdiretso na magdangog sa tingog kan banwaan na po. Ngunya na Biyernes 30 de Hunyo 2023 aldaw kan sa tuyang Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo. Ano man tabian kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Good morning kay Sir Romy Tan. Sir Romy kan LCC Group of Companies. Ano tabi? LCC Malls. LCC Supermart. Sir Romy Tan. Dahil kita nagkasabatan duman kasubago sa Santo Cristo, ha, sa Dapdap, sa Mission Church. Kumusta tabi, Sir Romy? Sundo na kitang 10:30 tabi, mag-iriba-iba lamang, mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan. Kusidong tangige na may kalunggay. Nakakatana kapakaan padingnald. Kusidong tangigi, Sus Maria Josep, ano, in our dreams na mahalo nan sira. Sira mong baga na, no, kusidong tangigi naan bangot mo kalunggay, ano, may suwa, mina kagat-kagat sa nandiit an alsum kan suwa, ha? May kamati sibuyas. Nako, dit na asin yan. Si Ramon. Lalo na kung ang gamit din doon sa pagluluto dyan sa indong mga stove. Petron Gasol. Babakalon nindo sa Petron Tap Gas Gasol dyan sa Daraga. Kay Sir Ato Lim. Lalong minasirampuan sa indong mga pinaglulutong pangudtuhan, meriendahan pamanggihan. Kapartner na po yan kang Pilipinas sa Lambang Kusina, Petron Gasol. Diyan po yan sa Petron Tap Gas Gasol sa Daraga. Sabi man ni Mama Mila Good, diyan sa Barangay Dos. Mabuhay kamo gabos. Kumusta kamo gabos? Sabi ni Mama Mila Good, diyan sa Barangay Dos. Kagawad King, yan, na Reginaldo, kaya Kagawad King na Abuedo, yan. Kagawad Hufano. Kagawad Magalong, siyempre, ang saindang Senior Citizen President, Jelly Martinez. Yaon man si Kagawad Nantes, Kagawad kaya si Grace Gludo. Sagkod si Uno Salye. Ano, yan, maray na aga tabi sa Indo. Sabi ni Mama Mila Good, dyan sa Barangay Dos. Good na good kay Mama Mila Good, dyan sa Barangay Dos. Porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí. Así me gusta a mí. Así me gusta a mí. Sa First District, Pading Jomar, ang enkargado niya to dyan. Second District, kumpadreng Alarmario, si Ans Galero, Joshua Bino. Sa Mobile, ang samuyang mata dyan sa kalsada, Henry Mata. Third District, siyempre, ang samuya pong Field Commander, Chief Reporter, Pading Jimmy Nasalita. Yan, si kumpadreng Jimmy. Siyempre, ang sakuyang co-pilot ngunyan. Para po madangog ang programa kan DCGB sa radyo.
sa Bilog na Bicol. Diyan sa Saindong Antigong Radyo. Sa mga speakers na yan pong nagkakadarangog nindo. Si Pading Nalbaldo an minalusot kayan sa ere. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Diyan sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Newsroom, siyempre. Walang kapaguran, walang kasawa-sawa sa pagsunod kan mga bareta. News Director Mardela. Katabang ang mga mas lalong tumitinde. Walang kapaguran. Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, nagtatabang man Nicole Ann Gloriani. Siyempre sa social media platform, Gimos Barrios. Uyan man po na nagkakahiriling nindo sa indong laptops, desktops, cellphones. Asin nadadangog sa indong mga cellphones. So igwa po ning DZGB Live app. Naglulusot man kayan tabi worldwide, netwide. Sa internet, Trecia Marilitana, pati na po si Richard Astor. Yan. Good morning from the Philippines. Sa mga nag-arantabay-tabi dyan sa internet broadcast kan DCGB. Yan. Kung nasa Facebook, DCGB News Online. Sa YouTube, pwede man DCGB Legazpi City. Yan. Good morning, tabi sa Indo, hali sa Pilipinas. Ako po, ang sa indong servidor sa radyo, ang Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yugun mo nagbe-birthday da ang unyang tabi, birthday. Happy birthday da sa iyang namumutan na ama, si Julio Almasco. O dyan sa Kanumay, Washington Drive, Legazpi City. Yan. Paderes, padaba takang maray, ingat sa na permi. Good mo happy birthday da tabi sa imo, Tata Julius Almasco. Diyan sa barangay, o diyan sa Kanumay, kan Washington Drive, Legazpi City. Padaba kadaang maray, kan sa imong mga aki. Yan, kan sa imong aki. Si say po ini nag-text ya de ha. 6839 birthday palan kan sa imong namumuta na father, si Julio Almasco diyan sa Kanumay kan Washington Drive. Happy birthday tabi sa imo. Ingat da sa nang permi and padaba ka ng marhay. Yan. Mama Mila Good, Diyos marhay na aldaw diyan sa Indo, sabi ni Mama Mila Good sa Barangay Dos. Good na good kay Mama Mila Good ang Barangay Dos. Yan. Ang Barangay Dos, good na good kay Mama Mila Good. Yan. Mama Mila, long time no see. Sige tabi. Ikon na ka para request man sa tuya na pahapyawan ta itong nangyari baga sa Russia several days ago. Kung na duman, medyo matuninong na tabi. Taso grupo kan saro na nag-mutiny na general, yung grupong Wagner. Yan. Basta yan, so grupo kan Wagner na kuan ito, na suppress. Pero bako man nga nito hindi man totalmente na suppress nakihuron lang, nag-intervenir so amigo ni Yudi Putin na presidente kan Belarus. Nag-intervenir ito na nagibuning medyos na dai na dumakula itong mutiny, rebellion kan mga soldados mismo
kam Puwersas Armadas kan Rusya. Gun mo ano, kunda ito na kwel tulos, kunda na pakihurunan, delikado pa dingnal. You can just imagine nasakop tulos without any, sabi na nga ni, stiff resistance coming from the government troops na dahil napugulan na nasakop sa sarong teritoryo and nag-i-spread na nga ni igwa pang shoot down na military planes so mga rebelding soldados dahil stiff resistance coming from the regular forces kan Russia. Delikado ito kung dahil nag-intervenir sa presidente kan Belarus. Ngunyan kinupkup baga itong Wagner Group dumana sa nasyon kang Belarus pigtawan sinda dumaning lugar. Panakigkig maski si Putin nga ni dahil naaram kun hain ngunyan dahil baganing public appearance si Primong Yudi Putin dahil baga yan, aniling ko kayan baka kung testing iyan na infiltrate na kan mga enemigos ni Putin Puwersas Armadas kan Rusya testing nag-aabante na pasiring sa Moscow mga rebuilding soldados padingnal at akong dahil nag-intervenir so kan magiging madugo ito tapos ini si Yudi Putin ibaga kaya po yan ang kanduman yung mutinous soldiers dahil man tabi pinagpipirsigir pangunyan kan gobyerno ni Putin uto tinawan mo na nin safe haven sa nasyon kan Belarus. Yan. Tatso presidente duman iyon nag-intervenir tabi na kaya da ito duminakula kariribo kan duman sa Russia. Yan. Arog masa na po kayang kasimple yung nangyari duman tayo ni mga disgruntled military personnels sa sistema ng ngunyan ni Presidente Putin kan Rusya. Na tiyempo man padingnal kasuhapon naghiling kita sa Netflix pati palan ang Olimpiada sa mga atleta kan Rusya. Nako, hilingunin do ang pelikulang Icarus. Icarus ba yun o Icarus? Icarus hilingunin do tabi yan. Duman igoning sarong whistleblower na halangkaw na opisyal kan Rusya binuyagyag niya kung paano didaya kang Team Russia ang Olimpiada. Yao na siya ngunyan sa Estados Unidos de America nagkakuha na sa irarong kan pinag-apod na Witness Protection Program. Hilingon tabi nindo yan na documentary. Bako tabi nyo basta-basta pelikula. May mga dokumentos, igoning mga testamentos po na yaon duman nakasabay. Igaro. Hilingon nindo, Icarus ay India, Charlie, Alpha, Romeo, Uniform, Sierra. Hilingon nindo kung gura talaga kuan ini si Putin. Didaya sa Olimpiada. So sa iyang mga atleta, pigkukunyan, pinagtutusukan ng mga performance enhancing drugs, tapos laboratorio, resulta, pigdudoktor, Mariusep naman, Ege, 17 minutos na luminapuas ang alas 9 nin pagkaaga sa Tingog Kanbanwaan. Nasa linya na si Ansi Traitan, baka marayray ng signal dyan sa iyang location. Ans, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Giraray Sir Pio. Good morning sa mga parantaba. Yaon man Giraray kitidigdi sa APSEMO, nakakatapos pa lang kan informal meeting ni Governor Attorney Edsa Grex Lagban kay bahan ang Office of the Civil Defense kasuba ko yaon ni si ASEC Rafi Alejandro, yaon ang National Disaster Resilience Foundation and iba pang mga pribadong sektor. Taturuwang-tuwang nangon yan Sir Pio sa pagtaon ni natabang sa mga mayon evacuees. Baluon tang makauron or magada ni na pahayag ang pamayokan APSEMO si Dr. Cedric Daep
para kumbaga maaraman ta kung ano mananggad so mga napag-urulayan sa ginibong pagtiripon. Maray na aga po, Dr. Cedric. Yaon po kita ngunyan sa DCGB. Makakaibahan ta si Sir Pio Fernandez sa ibong dalinya. Ano po ang mayor na napag-urulayan Dr. Cedric po digdi sa ginibong pagtiripon? Evans. Big type lang madali si Sir Cedric. Pero sa mga tuga digdi Sir Pio, matao man yung Hot Meals and McDonald's and 7-Eleven. Ano po si Dr. Cedric? Hello. Yes, Sir Cedric, good morning. Pio, good morning. Ay, opo. Medyo nagdipiso signal tabian. Hello, Sir Cedric. Yeah, good morning. Hello. Yan, okay na. 4x4 na, readable na. Sir Cedric, what's the latest sa satuya dyan na operasyon ngunyan sa mayon sa APSEMO? Go ahead po. Ito, maintain ang responsibility with the regular supply from the province and from the donations. Equipment na manggiraray Pio ining mga nasa 6 na dahil magbalik sa prohibited zone. Sir Cedric, medyo nagbi-break ang signal, baka makahanap-hanap ning marayray na location. Hello? Kumusta ang Medyo nagbababa, nag 3x3 na lang tabi ans. Hello, Sir Cedric. Kumusta na? Ada ko lang kaya din yung cellphone na tara. Hello, Sir Cedric. Maray pa masakat kami. Sige po, tabi. Masakat nga. Sige, tawan taning dit na minutos, si Sir Cedric, tapos si tanganing maray ang transmission kana signal hali dyan sa APSEMO nagbisita. Kasubago na susubaybayan niya to, amay na amay yaon si director o kaya, yung dating director natin kan Defensa Civil, si now Assistant Secretary Rafi Alejandro kan opisina kan Defensa Civil. Maaraman ta kung nailatag pa dyan na mga bagay-bagay para po sa ikakasustenir kan pag protehir niya to kan buhay niya to gabos digdi, lalong-lalo na ining sumay kinaaraman sa pagtutuga kan bulkan mayon. Kasubago halang kawon so alin tutukan aso yan, okay, sige, ilingon ta kun okay ng signal. Hello, Ans or Sir Cedric, good morning giraray. Yes, yaon na kami giraray di Sir Pio sa taas. Ibalik ko po ang linya kay Dr. Cedric Daep. Sir Cedric. Plate na ko. Hello, Sir Cedric. Sabay na. Hello, Sir Cedric, hello. Hello, Pio. Iyan ako, nagpuputol tayo, nagka-crack yung signal. Kians, okay. Sir Cedric? Hello? Wala. Hello, sige. Hello. Sir Cedric and Hans? Ayan na tabi, Sir. Hello, kumusta? Yeah, okay. Sige, Sir Cedric, nagbisita po si Assistant Secretary Rafi kan Defensa Civil tabe. Kaiba nyaman ang Manila Waters, kaiba nyaman ang McDo, kaiba niyang 7-Eleven, dako talabay para magtao manggiraray dito sa probinsya manungod sa support para sa pangangailangan sa mga evacuees. Now as of press time tabi Sir Cedric, kumusta ang flow kang donations and kunigo kamong nahihiling na pwedeng sa ina portion pwedeng tumabang pa an sa tuyang komunidad tabi. Go ahead po. So ngunyan pagabot sa relief requirements, igwa pa kita i-hold na panigwa pa siya available o kami signal pa sunod na third for support. Tapos ngunyan baka kung magtambak magkakit problema lugod sa tayo maintain ka hindi kayo pa ni program kung maghaloy pa na bitang mag-intensify ang sitwasyon kang mayon baka kapag kaya sa iba kanday nga na magpala kalato na kami magtaong sigla F1 i-maximize ka ang responsible. Okay, now sisay na po ang mayormente niya na nagpapabulos kan mga tabang ta so first 14 days
parang sinagot mo na kan gobyerno nasyonal through DSWD and other attached agencies, ngunyan po sisay naan nagpapabulos kan tabang mayormente. Is it the provincial government na tabi, Sir Cedric? Tarabang tabi kami LGU, tapos ng local government donate. May mga LGUs na donate at enda na pagkita mo, igawa man na sa mo, igawa man ng LGU, igawa pang ng province, kaya tarabang kami. Okay, sige. Sige tabi. Sa national, standby mo na. Standby mo na yung national. Now, kasubago, Sir Cedric, so mga tao naging curious ta igwaning halagkaw na maputing aso na marhay ali dyan sa ngimot kan bulkan mayon. Any information on the matter na ipinag-relay sa Indokan Fibolks over? Hindi pa man sa kuya ipagaling information ng Tibok. Pero nailing ko man ito tabi kayo, ang ato puti, bako man metom, bako man kaya mas maray na simula yan para sa kuya. Kaya paday kita kayo kampante, paday pa kita tapos kang critical period, kung 22 days na kita kalat-lalat pang nagkapir ang atlaw, siguro. Kaya kung pwedeng based lang sa mga opinion, siguro nanta. Pero we will let T-Box document kung anong status. O di sige tabi, Sir Cedric, tameyo nagka-crack ang signal kaya. Salamat din marhay tabi sa oras buda informasyon. Salamat man tabi. So yan tabi si Dr. Cedric Daep na pamayokan apse mo. Diyan sa imo ans malinawon. Medyo nagkakaning nga problema. Magkataning man sana kamo. Magkataning man sana kami. Mano iyan. Sige. Okay. So yan tabi Sir Pio, so mga nagdidigdingon yan na bisita pasiring sa Daraga, mga evacuation centers sa Daraga, ini ba pang possible na evacuation centers for the kumbaga turnover gani mga relief items na pig-presenter man kay Gobernador Lagman. Kay Bansi Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat sa storya hali dyan sa apse mo. Pasensya na kamuta, ang signal is very poor. Yan. May nawawara tabi na pitaka itom pag sa diri ini ni Ranel B. Ronda kan Purok 2 San Joaquin, Legazpi City. Posibleng nawara ini dyan sa may saudan ngunya na kasubanggi alas 6:30. May laog na lisensya sa pagmaneho nin vehikulo, SSS ID tapos company ID. Maki-turn over na lang tabi digdi sa DCGB kung may nakapurot kan pitaka na itom pagsadiri ni Ranel B. Ronda kan Purok 2 San Joaquin, Legazpi City. Darahon na lang po digdi makisuyo sa DCGB ang pitaka ni Ranel kung may nakapurot tabi importante yan na driver's license, SSS ID and company ID tabi. Yan public service muna niya to digdi sa programang Tingogan Banwaan. Good morning, Sir Pio. Always nakaantabay po sa DCGB. Sige, salamat man tabi. Marhay na aga palan kay kunyan. Sa tuyang amiga man, si Madam Betna Costa. Yan, dyan sa Costa Enterprises. Yan, kan Legazpi. Mabuhay ka mo dyan. And kay Manay Selmang Bahoy, dyan sa Familia Bahoy, sa barangay 67. Tama ba? Victory Village. Tama pa ding na 27. That's 27. Yan. V27. Victory 27. Yan. Manay Selmang Bahoy, sa Familia Bahoy, lalo na kay Kapitan Bahoy, Diyos marhay na aldaw man tabi. Yan. Sige, taod-taod. Ang iba pa, pakalis mo na kainima, time check lang kita, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO,
Love your eyes. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Masasanggalan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Matatakbuhan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Maaasahan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Di na mahihirapan, may maaasahan. May matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sara Geronimo po para sa TGP. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Good news for all CAP education plan holders. CAP continuous payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial Corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for inquiries, amendments, and or releasing of checks. Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Sumahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada.
Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan samong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients: coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga San Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old.
Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang nakagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA CCH-UHSRR permit number 0471 series of 2023. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, ang sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chest and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Eurotech. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Ay, nag-antabay palan si Madam Beth na Costa. Kumusta dyan, Madam Beth? Kasusaro, dyan sa Costa Enterprises. Kasusaro, may naistorya kita na sarong Facebook friend ko, naghapot kun sain makakabakal nin foam na pwedeng tabaso na eksakto duman sa sukul kan sa indang kama. Nya ko dyan sa Costa Enterprises sa Legazpi sa may harani sa Shell Gasoline Station. Ayaw niyan dyan mga gamit na arugan, mga kasangkapan, pati mga makina sa sasakyang pangdagat, yaon dyan, trapal, manlain-lain dyan tabi, mga hiramintas, heramintas, aram din doon heramintas, mga kagamitan yan sa harong, mga tools sa auto, pati na mga generator sets, manlain-lain dyan sa Costa Enterprises. Inda ko kung nakapasiring dyan, Madam Beth. Dahil bali, baka nakabakal naman agad, pwedeng susukol kan sa indang kama, bako sa mga standard gayud na nababakal na igwa naman ng ready to fit na foam, Maray na agad yan tabi isa indo sa Costa Enterprises. Pigsusundan ko ba ya ini? So, showtime da apading na maere na sa GMA poon July 1. Yan. Remember na so Tito Vic and Joey maere man sa July 1 sa TV5. Inda ko sa natabi kung ano na sumangyayari. Takon na limbaw, dahil ko lang na sure, tabangin daw nindo ako, mga paraan tabay ko na araman nindo ining bareta na ini, na nagpirmahan na ning kontrata, so ABS-CBN, buda so GMA, na ilalaog na duman sa GMA, so showtime ni Vice Ganda. Dahil ko lang narurumduman ng tama, so oras, so time slot ninda, pero udto, ang sistema, tatapatan gayod so TV5 na maere man so Itbulaga man siguro Migong King Reynaldo, good morning tabi sa imo, tatapatan so Itbulaga kan TV5 taining grupo ni Tito Vic and Joey, they are icons in television and movie industry. Bako sa kung ano pa man, harayo ini si ako, I for one, with due respect sa mga fans ni ining Vice Ganda, mas kunyang ko an sistema kan pagpapakonsuelo nara Tito Vic and Joey na ito baga padingnal na mapakonsuelo ka without humiliating an sa imong subject, kung sisay man an sa inyong pipakonsuelohan na persona. Vice Ganda, iba mambagatabi Hindi ko sana, kanya-kanyang choice yan. So, dain na po nin kunya, dain na nin TV war between GMA and ABS-CBN. So, nag-combine na suduangan, an igwa ng TV war ngunyan sa mga maabot na panahon, ining TV5, kalaban ining ABS mo na GMA. Ano daw ang magiging titulo, kan
kan show giraray noon time show na Tito Vic and Joey taso itbulaga baga pigagamit gunyan magiraray kan GMA si Paulo Contis ang yaod duman budaso sa indaman na crew staff ang gamit pangani nila mga dabar cards pero garing awkward pag nagugun ade yan ngunyan kun maere na sa showtime sa GMA sabay sa ABS mahahali na itong itbulaga pwedeng daay na ito baka kung iyuman ang gamiton ipagpadagos na Tito Vic and Joey ang sabi kan mga abogados na nai-interview man duman sa Metro Manila sa mga telebisyones for all legal intents and purposes it's Tito Vic and Joey an igwanin diretso dyan legally na magamit kan itbulaga ano da Endemar bako ini sa original GMA TV maluan. Sa original sa second free to air ini yung GTV. Yung GTV, GTV. Yaw magirara itong so kaya Lusos. Ayaw ang pagirara so tape. Yaw magirara ining sa kina bike yun na duman ini maluan sa GTV. Nya sa GTV. Yan. Noon time. Noon time. So dabar cards man noon time sa TV5. Yan. Di kunyan magbabanggaan. It's showtime. It's showtime talaga. Showtime talaga. Magbabanggaan. Matibay man sa indagwa. Kunyan paano ba yung di patapos na sa kontrata kan showtime sa TV5. Oho. Kunyan i-operan silang alas 4 ng hapon. Abo man kaya naghali na lang naman. Ay iyo. Nakipag-negotiate sa GTV. Oho iyo. Naramdaman naramdaman ko na ito sumising link matapos sa kontrata mananggad ninda i-offeran 4 PM abo kaya luminaog sa GTV yan so affiliate magkan GMA yan talagang magbabaranggaan ngunyan pareho iniing ABS buda GMA baga magka-appeal na sa showtime yan sa GTV yan so yun na po ang sistema. Inda ko kung ano duman sa TV5 naman ang magiging titulo matindi baga ini nag-iriwal na so dating nagadarakan grupo ni Tito Vic and Joey ining Halosos Brothers kan huminali na si Tuvera ito yan ngunyan nag-take over na sa Halosos Brothers sa Tape Incorporated huminarali sa Tito Vic and Joey yan. Kaya arog na kaantaw sa GTV sinda maluwas. Yan. Parehong time slot tabi. Sabi ni Papa Rondon, showtime is black time. Sa GTV at TVJ ay co-production ang TV5. Yugon mo. Niyo tama 12 noon pareho. Sa gagaro sa gabos na barita. Yan ang day mo na ko Ha ha ha. Iyo paparondo na iyon tanahiling ko kasuapon so pirmahan niya ko sa GMA pero ba kung ang GTV kung man kan GMA yan iyon ang paparondo na ko anong magiging title kan kaput na manaw kan programa daw na Tito Vic and Joey ade pigagamit man baga ni Paulo Contis so dabar cards dispeso itbulaga yan si Isko si Mayor Isko nasa itbulaga pa iyo paano si Mayor Isko Kunsil hilingon tayo na mga development na yan kan laban naan sa ere kan itbulaga dispeso ining kunyan grupo nara Tito Vic and Joey Vice Ganda sabi bulaga sabi ni Papa Rondo na bulaga garing sa gabos na bareta yan ang daay mo na ako Papa Rondon Biyernes bagangon yan alas 5:30 pwede dyan sa opisina tabi Papa Rondon in hapon halaton ko sa imong mensahe Papa Rondon kung pwede alas 5:30 with apon yan sa tuyang barkada dyan Biyernes baga pwede siguro
Tabi Paparandon. May mga report pa kita dyan sa luwas. Uy, approved da. O sige Paparandon. Pagkatapos kong maglaba, kansa ko yung pantalon dispes medyas, buda kalson, madiretso ko dyan sa imong opisina. Tara ni man sa nabagaan. Si Apon, pinjintihon mo na. Si Mayoris man kan Bureau of Fire nangagda maghalo-halo. Sain kita maghalo-halo diyan sa Sursogon kan ning Mayoris na tamiling na sa Sursogon ka na maisugon ka mangagdang maghalo-halo. Si Mayoris kan Bureau of Fire Protection. Sige. Si Pading Jomar diyan sa First District, what's happening? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Uminabot na sa sobra sa 800 mga evacuees na naapektaran kan sore eyes. Iki sa Banwaan kan malilipot. Yeah. Inian kinumpirmar sa DCGB News ni Dr. Hermelin D. Guzman ang Rural Health Officer kan malilipot susok sa iya. Maski nga ni diit naman sana sa isolation pangunyan. Pero sa total, poon ka na may magputuang kaso ni sore eyes sa mga evacuation centers kan malilipot. Uminabot na ini sa 80 ang bilang sa iyang sinabi na sa pinaka-latest o sa record kasudma, sa ultimong record kasudma, sa Malilipot Central School pa sana, ang record uminabot na 80, bantang igwa naman na nagkapira sa San Jose Elementary School na tinamaan kan sore eyes, pero sa iyang piglinaw na di ito naman sana nasa isolation center sa mga ini. Sa iyang sinabi na dati nasaro sana ang isolation center ninda, isolation room sa Malilipot Central School, nagiining duwa dahil sa makaskas na pagdakulkan bilang kan mga may sore eyes sa nasabing evacuation center. Inunambitan ka ni Dr. D. Guzman na padangkos nindang piga-abisuan ang mga evacuees na magpa-check up pag naggatol-gatol ang sa indang mata o kaya nagpula, sakali na maagapan dahil na magkapangulakit. Kundi ang problema, so iba, nagdudurulag, abo magpa-check up, nadidiscovery na sana sa linya pag makuha ka mga ayuda. Magpa-check up talaga kasi yung iba baga nagdudulag, nalalaman na lang namin pag nakapila sa ayuda, nagpipula mata. Tapos kapag nag-room-to-room baga, di ba, simula nang nagkaroon na ako ng case, ina-advise ko na yung naka-duty staff na everyday room-to-room kasi nga, para pasiguradong walang tira kasi nga, automatic, once na may sore eyes, automatic, sir, ililipat sa isolation room. Okay. Ang problema, yung ibang nasa isolation room, di ba may nagbantay na ng tanod? Minsan natutulugan yung tanod. Lalabas lang yun from isolation room pag fully recovered. Mga ilang araw yun? Actually po, kapag habang pula yung mata nila, may chance pa yan na makahawa. Pero kapag clear na yung mata, kaya everyday monitoring talaga, sir. Saka yung staff ko na po yung mismong in-advise ko na staff ko, sila na mismo yung patak ng para sure na tama yung paraan ng pagpatak. Si Dr. D. Guzman kan RHU Malilipot sa iyang sinabi, napigagad na malinda ang tabang kan Malilipot PNP para mabantayan sa mga tanod na nalulusutan nasa isolation room, nagpapakalusutan mga inisigan, ruluwas, delikado na makapangulakit. Inunambitan niya man na importante na pirming magurugas kikamot ang mga evacuees dahil ang sore eyes nakukuhay ni sa physical na transmission nakuman sa paros. Mga akida na mga mahilig magkawat, arapiran, karalmagan, dumanagpupoon na minalakop ang sore eyes sa mga evacuation center. Yan pa din ang mga dagdag na barata. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Yan, sore eyes, tagumata. Nagwagas dyan sa Malilipot sa evacuation center. Ingat lang, may ikon yan. Once na nga ni mapreventaran baga, maski may sore eyes ka na
nganing dayan mag-ubag bagabo, masyadong magpula. Pag maggatol, nung kanagad na pagpusipuson padingnal, nung kanagad na pagpusipuson yan, so hiro baga, maski magatol o kan, dahi nagad ta, yan, sigurado, dahi mamamaga, budo dahi mapulang todoan matanindo. Pag yan na kakamati ka mo nin symptoms kan sore eyes, nung ka na pagpusipuson an mata, so hiro baga na gari pigrurumos dahi nanggad. Tama piperbentaran iyan, saro yan sa mga teknik tabi ngunyan, pag igong tagumata, medyo likay-likay mananggad so tanod, madudulagan talaga ta, so may sore eyes, tatanin nga so tanod, bubutlang. Hindi ka kando mo lang. Bubutlang ka kan may sore eyes. Pero dahil man yan may kahurong ka na may sore eyes na, iyan na, so bag eyes to eyes ka mo, dahil man. So, physical contact bagada, sabi ni Pading Jomar, duman basado sa pahayag kan doktor. Mabarita ko na si Angel, alas 10, tapos may mga hanap buhay kita. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asing tarabangan, Season 9. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagning, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipinahayag kang Department of Justice o DOJ na dakol sa mga kasong isinaangat kan prosecutor sa korte ang ibinasura dahil sa kakulanganin ebidensya. Sigon kay DOJ spokesperson Attorney Miko Clavano, nasa 90 sa good 95% kan mga kaso sa DOJ as in prosecutor ang nabasura dahil di nahaadit ang DOJ sa magiging epekto kaini sa pag-iisip kan publiko. Sigon kay Clavano, tibaad isipon kan mga Pilipino na ayos na gumibunin krimen dahil hababa ang tsansang mahatulan kung dainin ebidensya. Para masolusyonan, makikipagtabangan ang mga prosecutor sa mga pulis asin tauhan kang National Bureau of Investigation o NBI sa pagbilog nin mga kaso. Aminado man ang Philippine National Police na nasa 21.4% sana ang conviction rate kan sa indang ahensya. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Ikintat mo na yan! Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tut Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tut mo. Lam na. King Tut Capsule, Dietary Supplement for Men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka.
Neozeb Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozeb Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo, bakit? Ang gwapo mo kasi. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Maray na alaw yi, tabi, kumusta lamang na alaw rin. Yan, maray tayo oni na sa cellphone mo ang number. Pigsaray ko na ini. Buda itong susaro. Dua ang number mo yi, so dating pigapudan ko. Dispwes ining gamit mo na. Yan. Good morning tabi yi, ha, naalaw rin. Diyan man sa EM's Barrio 1. Ang familia Kulanag. Yan. Happy listening. Diyan sa Barangay EM's Barrio 1, Kulanag. Siyempre sa 2, Barangay 2, Mama Milagud. An Barangay 2, good na good kay Mama Mila good. Good morning po sir. Magayon ang mayon volcano ngunyan. Halangkaw ang white plume of smoke and nahiling an sa iyang majestic beauty and power. Sarong bendisyon nagikan sa kagurangnan that we take for granted. Yan. Digdi kaya sa tuya ining bulkan mayon parang ordinaryoho na sa naano ngunyan. Sabi ni Sir Tony, biyo kung mabubutsan so baso kan kape. Hehehe. Langya ka Sir Tony. Sir Tony, mabuhay ka. Talagang maski ako dahil nininiwala ka itong sunadangog mo na biyo mong mabubutasan so baso kan kape, kanadangog mo. Maski ako habo maniwala ka ito. Ikaw ngaya si Pio Fernandez. Sir Tony Reyes, yan. So, sa tuya baga pa, kita digding Bicolana, lalo nang kitang mga yaon digdi sa Albay, Buda Legazpi. Everyday nahihiling ta si Bulkan mayon. So, bako man na ngaya pigpapasipara ta sa naan. Kundi, nagi na siyang ordinary part of our daily life. Kaya yan, kasabay-sabay ta ng permi bako na pipa si para kada segundo pagluwas ta matangad kita bulkan. Yan bulkan kay bata na yan. Ngunyan kan day isinabay kan DOT duman sa launching kan Love the Philippines. Talagang mariribok kita digdi maski sisay man. Tiga parahanap ko Angel sulugo kan mayon da igwa duman sugari arog kan triangle sa na nag sarong arog inverted sarong bako man na mayon gari sa na mga shapes ni triangle at may kunyan may punto si Congressman Joey na mag-alburuto kita digdi na mga albayano because historically bako lang ngunyan ha. Historically, an mayon volcano is an integral part kan historya kan Pilipinas. Puon pa kan mga panahon, ibibugtak nga ni iyan baga sa antigong paper bills sa kwarta, sa plata. Yaon niyan mayon volcano. Igwanin mga famous writers, respected historians, Sara Gregorio Zaide,
Imaging so ka ito pa sa mga literatures kang panahonin Kastila na mentionar naan bulkan mayon. Bako sa natabi ang albay ang pinagtawan kay ni bulkan mayon ning prestihiyo pati ang Pilipinas. Oh, pinaawang kay ning prestihiyo. Kaya may rason si Congressman Joey na talagang mag-alert level 5 kontra duman sa sekretaryo kan ining Departamento de Turismo. Yan. By the way, sa Lunes, ma-follow up kita kay Director Erby Aguasta. Kasuhapon baga, nakahuron niya to live, maski may dit na pigmamati-mati, nagkahuron ta si Director Erby via Zoom, live na nadangog ta sa DCGB AM yung audio and sa Zoom sa muyang broadcast sa internet. Kakahuron niya da kasuhapon, direkta mismo, personal si Director Frasco, Cristina Frasco kan Department of Tourism, manungod sa iyan na left out yung Mayon Volcano duman sa promotional video kan tourism na pinag-launch kan sa indang kan magkaigwasin na ding anniversary yun anniversaryo yan. Di ko nang napig didisturbo niya si Director Erby tamay pigmamati-mati Herakman bata yaon duman sa Davao. Yan, medyo sulawas inabot man kan kapagalan baga may diit na pigmamati. Sa Lunes na sana ahapo to niya to kung what was the development na nagtranspire duman sa huro ninda personal ni Director ni Secretary Frasco kan Department of Tourism. Yan. Tama ang punto. Maski sabi ni Director Erby baga kasuhapon, ako ngayon namumundo, nakigkig and napanluyahan manimbot. In a sense maski nga ni ako ngaya, grabe ang paghinguha ko sa TikTok, sa Facebook account ko, sa kan tourism, pigpo-promoter taan na bulkan mayon ta. We should ngaya get hold of this majestic work of art, although dangerous. Kaya lang, igwa kita ng protocol na mantang nagpuputok iyan, igwa kitang pinagusunod na safety protocols. Sabi man nga ni Congressman Joey, isaray sa mga tao sa lugar na safe, at tamanon sa evacuation centers, and let us appreciate God's work of art and nature's work of art at a safe distance. Disaster tourism, kumbaga, yan, grabe. Imposible naman na daiiyan tabi na pag-adalan kan Sekretaryo kan Turismo su kahalagahan asin su importansya, su relevance kan bulkan mayon digdi sa albay sa turismo. Nagtutuga baga pa di. Imposibleng dahil hindi yan mapansin. Kung ako sa Sekretaryo kan Turismo, sugoon sa mga pinakamatitibay na mga pararetrato, mga para-video, para gibunin mga iyan na advertisements. Sabi na nga ni, we get hold of the situation. I-exploit nin maray yan. Nagtutugan mayon, iyuan iprinteran niya to sa tuyang pang-encourage, pag-promoter kan sa tuyang turismo sa international community. Pero anong nangyari? Wara. Uto na baga na pixelize man sana. Pigparahiling ko na, mostrahan ko. Gari sana sa rungkur sadit na kwadrado na igwaning apat na nagturo-turo ugoda na triangle, iyon na da ito sumayon siguro. Man na. Yan. So, historically, sabi ni Congressman Joey, na tama baga, igwa po nindakula o na kontribusyon ang bulkan mayon, not only sa Bicol, not only sa Albay, not only sa Legazpi, kundi sa bilog na Pilipinas. Nagtao po inining prestihiyo ang bulkan mayon. Parte na po kan integral story kan historya kan Pilipinas. Nasa mga paper bills, sa plata, sa mga coins, sa mga kaidto, igwanin mga historians, famous writers, pati na po itong panahon kan Tiempo Castilla, baga, igwanin mga literature manungod sa bulkan mayon. The only almost near perfect cone na Mayon volcano, daining katapat sa bilog na Kinakban. Kaya sabi ni Congressman Joey, mamimiligro ka mo pag abot kan budget hearing. Yan. Nako,
the Secretary of Tourism has lot of work and explaining to do. Yan. Historically, yun na po yan. Di mo basta-basta pwedeng i-left out ang Vulcan Mayon. And economically, ang Vulcan Mayon, saro yan na economic driver. Yan. Ano pag sinabi tang economic driver, minataw siyang oportunidad na ang ekonomiya kan lugar niya to umitaas sa paanong paagi. Tourism, yun na nga yan pinagasabi, tourism. Mag-encourage kita rin bisita mantang ini nagpuputok ang Vulcan Mayon. Bako, yan, mga turista, mga bisita, mapasiriring ang digdi, mga kwan iyan. Igwaanin nagkakanigong darang kwarta. Imagine muna sana, supiga para ehemplo tabaga. Halimbawa, nagkaperang eroplo, malanding dyan sa Bicol International Airport. And take note, the fact na kanakaaging simana, 2 weeks ago, may report si ANS, kunyan, tourism, may namomonitor na nagari 500 plus tourists ang minababa dyan sa airport. Initial ito, kan nagbubungkaras pa sana abnormalidad kan Vulcan Mayon. Now, let's do the numbers, sabi tangani kaswapon. Halimbawa, igoning darain na tig $2,000 o Singapore dollars, kung ano man na currency, natural, digdi yan gagastuson. Nata. Siyempre, pagbabaakan sa airport, matslunad na sa tricycle, mga pigahanap bagakan turista, mga wara duman sa indag mga unique na ma-experiensyahan digdi. Malunad sa van, sa taxi, mabayad ang duman. Sigin ang circular kang kwarta. Makaon sa restaurants, mabakal sa mga pasalubong centers, kwartang hali duman sa ibang nasyon, digdi niyan igagastuson, digdi sa malaog, nagsisirkular na ang kwarta. Ang napudkaan na bagay nan, horizontal spending. Pag check-in sa hotel, mabayad sa hotel may pangsweldo. Yan, gabos. Arog po ang kaan. Now, you can just imagine, 500 at $2,000 each. Pera ng kwarta yan ang naglaog digdi sa Pilipinas. Lalo na sa Albay, sa Legazpi, sa Daraga. Makakawagas ang digdi. Arog ka ng punto ko ta na Congressman Joey, kundi uni man na Department of Tourism. Abangan niya to, baka sa Monday, makahuruntan na si Director RB kung medyo marayray na ang pagmati. Kung ano taramo ni kunyan, Secretary Frasco. Pero ang palusot baga, parang palusot ninda puon pa man sana baga ngaya iyan. Puon pa man sana, pero taking for the sake of argument, na puon pa man sana itong sa indang promotional video, dapat pinag-prioritize ninda sa puon, ining Vulcan Mayon. Tao yun na nga niyan, work of nature, work of art, na unique, na talaga makakakamoning kunyan nin turista. Bako, igo pa danin serious o mga video niya, ano pa man, launching, dahil ka na nakasabay, ay, that's something else. Kaya, kunyan, medyo problema. Siyempre, pagbabakan kan mga turista sa airport, malunad sa barkada niya to, ki Sir Dan Bilanghel. Sir Dan? Nagdadangog katabi Sir Dan na Bilanghel. Sa grupo niya to dyan, sa taxi, sa van, sa mga tricycles for hire, na makakabisit, makakadilin siya sa tuyang pag-iriba sa transport group. Tabi Sir Dan? Nagtext Sir Dan, yan, disaster tourism boss. Iyo, tama, disaster tourism. Iyan ang terminolohiya kan iba. Beautifully dangerous. Yan. Ay napuno si Congressman Joey. Nag-alert level 5 tulos. Saka, rimati ka mo dyan. Pero tubod ako sa piyo ang lalaking walang hangover. Always hang-ever. Laya ka, Sir Tony. Daging hangover. Permi ngayang may hangover. Wakong hangover ko di hang-ever. Permi forever may hangover. Ay apat dang si pinamber ni kunyan. Niyi. Day bale. Okay na niyi. Digdi ako mag-apod sa imo kung mapaluto ako nin masira mo na Bicol Express. Ako ang timpladang namumuyan ko manidiki. Ito bagang Bicol Express na daing gata.
sumamara na medyo crispy an karne nin urig. Crispy malutong-lutong. Yan, tapos maharang, minakagat ning diit sa nang harang, tapos bakong maasgadon. Yan. Ayun man ang nasisiraman ko sa luto ni magpaluto kang pwerte diyan kay sabi digdikan sa rong texter niya to ining si 8430. So brother-in-law nga ni kan tugang ko nayaon sa Ohio, madigdi sa Bicol, kaibaan pamilya, ta gustong mailing ang Mayon volcano. Yun na nga ni pinagasabi niya to. Gustong magdirigdita na i-encourage na kaining beautiful work of art. Taan formula ka ni Congressman Joey na kumbaga pinagsishare sa tuya, isaray so mga tao na nasa peligro, meaning to say itong supi pa evacuar kan gobyerno at tamanon sa evacuation center, and let's enjoy the blessings of God, work of nature at a safe distance. Tama ba ka? Ininganing tugang da kang brother-in-law niya sa Ohio, so brother-in-law nga ni kan tugang niya da sa Ohio duman sa ibang nasyon, mapasiring digdi sa mahiling kan Mayon volcano. Kundi ini man na si Secretary Prasco, na paano man daw ini? Palusot pa, puon pa sa nangyayaan. Sabi ni Congressman Joey. Ay, nako. It's either nga you apologize o bagohon or tangkasonan sa indong mga konsultant kung sisa ay nagpakana ngaya ka. Kari palusot naman sa nabaga paano ito na sabing ini, may masunod pa ngaya dyan. Importante, sulonching, makasabay ka duman. Ay, napaano daw Sige tabi, Joshua, good morning, go ahead na. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga kaantabay. Puwerte talaga ang serbisyo kan supply ng kuryente dito sa probinsya at bigla na sa nang minapalsok. Anyway, Sir Pio, ano yung nakuligli sa sarong hotels dito sa syudad kan Legazpi. Tapos nag-atindiran ta ining presentation kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. May kinarama ini Sir Pio duman sa resulta kang 2022 National Demographic and Health Survey. Kung sa initial na impormasyon na na-pick up ta, although dakol bakit Sir Pio kinahiling ng mga kabataan, mga kababaihan na may edad 15 sundo 19 anyos na nababados, pero medyo good news ta ang Bicol region iyo ang may lowest na number o lowest percent kan mga kababaihan na may nabanggitan tang edad na na-engage sa teenage pregnancy tabi Sir Pio, with only 2% kaparehas ini kan na Ilocos region. Mantangan may pinakahalang kauman na teenage pregnancy percentage sa bilog na Pilipinas, yun yung na-registro man sa Northern Mindanao na may 11%. Ang medyo makamurumundo Sir Pio digdi sa Bicol region, pag-abot digdi sa kategorya kan violence against women, sinukol ini duman sa mga kababaihan na may edad 15 sundo 49 anyos na may mga agom o partner. Igwang tulot Sir Pio na pig-measure na types of violence, particular in emotional violence, physical violence, and sexual violence. Sa gabos na kategoryang ini Sir Pio, top 1 ang Bicol region. Pag-abot sa emotional violence, igwanin 23.4%. Top 1. Sinundan ini kan Ilocos region na may 22.3%. Asin kan Eastern Visayas na may 21.3%. Pag-abot naman sa physical violence, ang Bicol region igwan recorded na 10%. Top 1 man ini. Sinundan ini kan Ilocos region na may 9.7%. Asin kan Mimaropa na may 8.6%. Pag-abot naman sa sexual violence, top 1 Bicol region with 4.3%. Sinundan kan Ilocos region na may 3.8%. Asin na Mimaropa with 3.2%. So yan tabi Sir Pio ang initial tang mga impormasyon na napipick up din sa presentasyon kan PSA Bicol, both good news and bad news man para sa lado kan Bicol region. Okay, Sir Pio, mga dagdag tang impormasyon na sa luwas, Joshua Pino.
DCGP. Salamat Joshua sa dagdag na informasyon hali dyan sa imong location. Sa paagi kayan kami po minapasalamat na naman sa indong mga paraantabay asin naglalaom na natawan mi na naman kamo nin serbisyo sa abot kan sa mga makakaya sa presenteng semana sa paagi kan informasyon kalingaan konsuelo asin iba pa. Happy weekend po. Viva Senyor Santo Cristo. Ako po si Pio Fernandez. Salamat maray na udto. Masunod man tulos si News Director Mardela.